Emilie Lynge Nuummi inunngorpoq 30. juni 1914. Angajoqqaarai illumi ningiu mersullaqqissorsuaq Helga, ilinniarfissuarmilu sanasoq Peter Lund. Qatanngutigiinni arfineq-pingasuni angajullersaavoq. Taamanikkut inuuneq qanoq ingerlava? Taamanikkut inuuneq massakkut naleqqiullugu tassami oqarsinnaavunga ajorsarnartoq. Tamarmik ilaqutariit ikioqatigiillutik imminnut oqilisaattarput. Ataata sunngiffimminni aallartuartarami ataasaniatigut. Aqisserniarlunilu allatullu aalisarluni. Taamanikkut suna tamarmi ila tiguinnagassaannginnami. Taava imertanngikkutta imissaqanngilagut. Aammalu aamarsuarmi nammineq aallanngikkutta ila qisussaqanngilagut. Soorlu tamarmik aasassat. Taamaattumik ullut isumaqarpunga suliassaaleqinermik ajortoq. Ulloq qanoq soorlu aallartittarpa? Tassa ulloq aallartikkatsigu ullaakkut iterutta uagut atuartussaagatta ila atuariartortarpagut. Uangalu taava atuanngikkallarama pinnguarluta nalinginnermi. Kisianni soorunami nammineq nassaarsiortarpugut suna pinnguaatigissanerlugu allatullu. Taava ammiameertaqaagut ilaanni. Naamik kuupaatseqapalaakasippoq nuannertaqaaq kisianni. Aasakkummi? Aasakkut sissami pinnguaqattarpugut ujarassuarnik inuusalersorluta inuusannik pisiassaqannginnatta. Inuusuttunngorninni sulerisarpit? Inuusuttunnguinnavillunga uanga kiffanngorpunga. Qallunaat tamaat imaattoq. Taava kiffaagaangama soorunami ullaakkut arfineq-marlunut. Ualikkut angerlallatsianerlunga aamma uteqqillunga. Taamaattumik tassa ulloq taamaalilluinnaasarpoq. Tassanilu aamma kiffaaffinni imertartoqartarpugut soorlu imikissanngikkutsigu errorsissallutaluunniit atortussaqanngilagut qipiginnakkamilu ataatsimilluunniit. Taavalu orsutartoq qulliit suliassarujorujussuusarami. Sapaatillu akunnerat tamaasa qalaallugit ila taamaaliunngikkutta ikumasinnaanngillat. Pajersiniiarlugit illamma. Ingammik pulaartitsilluni. Aatsaat erruilerniarluni tassa. Suassapput, qullerup pajersiniagassaagut. Pujuulartorsuugami ila pajersiniaq. Tassa tamakkua tamaasa suliarisarpagut. Taamaattumik ulloq tarsiallaannaasarpoq. Qanoq akissarsisarpisi taamani? Qaammammut 10 kroneqarpunga uanga. Ullaammi unnussuarmi sulisarlusi. Qanoq isiortarnerluta naluara uanga taamanikkut suna nerisarnerparput taama nikitigut. Taava anaanakkunnut 5 kroner tunniukkukku ila, uanga 5 kroner tassa lommepengerisarpara. Naamik massakkut naammassippara immaqaluunniit appa affaq akilersinnaanngissagaluarpara. Taavami aamma sunngiffeqartarsimassuusi kisianni. Unnukkut tassa ilaanni qitikkiarluta allatullu ikinngutigilluta ila pisarpagut. Qiimmassarlusi? Ha? Qiimmassarluta. Aamma nuannaartaqaagut soorunami qiimasaqaagut. Taamatut massakkutut pissarissanngikkaluarluta. Uanga aamma eqqarsaatigisarpara massakkut inuusuttut ila oqaraangata suffissaqarnatik. Tupigisarpakka assut. Uagut taamani suffissaqanngikkaluarluta aamma pigissaanngitsigalutalu taama. Kikkut piit tamavisa innimigaagut. Tillittunik imannak tusarsaasoqarnera. Immaqami aamma pissutaavoq Nuummiut ikittunnguugamik taamani imminnullu tamarmik ilisarisimallutik ilaatigullu ilaqutariillutik. Taamaattumik ajornartorsiummik imatorsuaq nassaas imaattussaqanngilagut. December 1941-mi Emiliap ilinniarfissuarmi ilinniartitsisoq Aggu Lynge nulerninngorsimasoq katippaa. Taamanikkut tassa katippugut december arfineq-pingajuanni. Meeqqat arfinillit tiguakka taavalu nukarliit marlunnik taamani ukioqalertut. Juunimi ukioqalermata. Ataaserluunniit kamissaqanngilaq, atisassaqanngilaq tassa uanga nammineq isumaginngikkukku juullimi. Taamallu juullimi qanitsigisoq ilaa. Taava anaanama oqarpoq: Ila qanoq iliussuunga, naamik amissaqanngillalluunniit. Taava anaana oqarpoq: Aa, ajoqersuutissavakkit. Taava aggut amersiniarsimammat avannaani amiiteqarluni stalipaariga taava takusariarlugit. Ammerilerpunga inuuninni ammerinngilaq. Aamma ajunngilaq. Tamarmik juullimut kamittaarput. Anaana ilisseruttorpaanga atunngiissullungalu. Tassa meeqqat qassit katillugit? Meeqqat arfineq-marluugaluarput. Taava angajulleq Qallunaat Nunaanni atuariartorsimagami taamani sorsunnerulaarluni tassa tikinnginnami aatsaannguaq sorsunneq inermut tikippoq. Taava tassa arfinillit tiguakka. Taavalu tamatuma kingorna aamma illit meeqqiorlutit nammineq. Taava taamanikkut aamma artornartoq usserpara. Siullermik ernertaaraluarpunga toqungasulillunga. Taavalu aamma aappassaani Aasiannut pereerluta aamma ernertaaraluarpunga qaammatit arfineq-marluinnaat aamma ullut arfineq-pingajuanni toquvoq. Taamaalillunga tassa ullut artornartut taama oqarsinnaavunga. Pakatsinartullu atoqqaarpakka aappaninnarmi kingornatigut. Taava Hilka aamma Aasianni inuuvoq. Taanna tassa ajunngitsoq aatsaat takugakku. Ullut pingasut sininngilanga toqussasoralugu annilaanganermut. Tassa inuuneq taamaappoq. Avaatallassimagaara. Meerartaaqqipputit aamma kingorna tamatta. Aa? Tassa aamma taava kingornatigut aamma panissaaraluarpunga aamma inertersarneq aamma toqungasumik. Taava qitornartaaqqinngimmat aggut. Sunaaffa tassa aggut toqussalluni ukiut ataasiinnannguartut aamma marluinnannguartut aamma ernertaarpunga. Taanna kaasisnitserlugu. Taamanikkut ila qaqutigoorsuaq ammaasaqallarmata nakorsat. Tassa aamma ammarlunga ernutippaanga tassa taanna ajunngilaq. Soorlu ila toqungasulisarnera pillugu. Atukkakka aamma eqqumiikujoqaat. Pakatsinarluttullu nuannersullu atorpakka. Tassa taamani soorlu oqarsutit piariikkanik pisiassaqanngilaq. Suu. Atisat kamiit allallu nammineq isumagisarpatit. Qanoq ilillutit tamakku anigortarpigit? Tassa kiffaqartarpugut. Saniatigut ila meeqqat amerlavallaaqimmat taamanikkut aggut allanut naleqqiullugu aningaasarsiaqarnerugami. Ataatakkunni soorlu ila naleqqiullugu ilinniarsimagami. Taava tassa siullermik kiffaqaanga tartorujussuusimapput una nuliarigaluap napparsimasarsimagami assut. Taava uanga oqarfigigakku naamik akissaqanngilagut taama amerlanernik kiffaqassalluta tassa ataatsimik ikiorteqaruma naammappoq. Uanga sinneri naalliuutigissavakka. Tassa taamaalilluta ingerlarusaarpugut. Taava tassa aggup ilinniarfissuarmi suliani aalluppaat. Suu, tassa aalluppaat soorunami. Una aallaaniarumatoorujussuugami aggut. Taava tassa mitertartorujussuulluni timmissanik ajorsaateqannginnatta taamaalilluta inuunerput oqinnerusutut atorparput ilaa. Pisiniartartuugaluarutta taama meeqqat amerlatigisut immaqa ajornerusumik inuussagaluarpugut. Ataatsimik puigorneq ajorpara tassa ullut arlallit silarluttorsuaq. Kalaaliminissaaleqilluta ullaakkunaaq makiaariarluni atuartitsisarluni oqarpoq: Aallaaniaqarlunga atuartitsiartussuunga. Atisakuluulerluni. Immaqa qulingiluanngitsoq iseriallartoq appassimagami, appassimagami. Taama ulloqeqqani kissartuni appatorpugut, ilui kissartut. Maama. Taamaalilluta inuunerput oqinnerusutut imaattartarpara. Qanoq imminut piffissaqarfigilaartarpit ilaannikkut? Ha? Imminut. Tassa piffissaqarniartarpunga taava aggut ilaanni oqarfigisarpaannga. Ila assatit sarlialaarniarallakkit ila nuersaallunga ilaartuullunga tassa. Taava oqarfigisarakku. Taamaalioraluaruma arlaat atisassaarutissaaq. Massakkut aasiit inuullualerpunga. Taamanikkut peqatigiiffeqarneq tamaani qanoq ippa? Tassa peqatiginninnianut taamanikkut inuusuttuaraallugu ilaasortanngoreerpunga, qalereerpunga. Taavalu katerioratta kingorna aggup nunatta qitornaa aallarnerami tamaani. Peqatigiiffik Nunatta Qitornai Aggu Lyngip 1941-mi aallartippaa. Pingaartumik inuusuttut politikkikkut eqeersaaffigineqarnissaat siunertaralugu. Tamatumali kinguninngua nunasiaatilinnit ilaquttanilu pinngitsaalisaallutik Aasiannut aallartinneqarput. Taava taamanikkut atuarliusaqaagut. Taava Aggu immaqa isumaliorsimagami sorsunnermi aamma inerma taamani sorsunneqarmat Qallunaat Nunaanni attaveqarfissinnaaginnarluta. Taava Aggu ima ilinniagaqarsimagami uumasunut ila immikkut atuarlugit. Taava tassa Ilinniarfissuarminngaanniit aallartussaanngikkaluartutut allagartaqaraluarami. Taama oqarpoq inuttaa. Taava aallartinnialaramisigut Aasiannut. Tassa ukiut pingajuaqqat Aasianniippugut. Taamani ilinniartut arlaleriarput. Aggummi erlillutik. Soorlu ila naammagittaalliorlutik. Perorluliusaramik. Uagutsinnut ilaanni Aggumillu nuannerpallaanngikkaluartoq. Ima suna nassuialaarsinnaaviuk suna siunertarinerullugu Nunatta Qitornai aallartinneq? Aggu tassa inuusuttut. Soorlu immikkut ila imaattorniarlugit. Taamatut soorlu peqatiginniassinnaanngimmata tamarmik. Inuusuttunut ikiuiniarnillu taamani aallartitormat Aggu. Aamma sporti aallartinnikuugamigit Aqissiaq. Taamaalilluni inuusuttunut suliniarnini aallarneramiuk. Taava aamma taamanikkut ila qanoq oqassanerpoq. Immaqa imminnut inuit ilisarisimanermut imaluunniit amerlanatik ila. Suna tamarmi takuneqarsinnaammat qanoq isigullinninnguaq tamarmi. Taamani aamma ajuusapput soorunami uangaalluni taavalu paniangajullu apersortittussaalluni piukkoortorujussuaq taamani. Allatut ajornaqimmat immikkut apersortitillugu kisiat. Suu. Poortuinissarput pillugu ila aallarnissarput. Taanna apersortitsinnani aallarumannginnami ila tamaani apersortikkusulluni. Tassa aamma taamani ulapeqaagut. Apersortiinnartut aamma poortuileratta. Sorsunnermi nalaani Aasiannukartitaasusi? Ila, tassami, sorsunnermi nalaani. Taava tassa Aasiannut pigatta ima isumaliulerpunga ilumut tikileratta ilumut qimmimmiagguartorsuit. Qanormita isillutsiitittassaagut uanga. Sunaaffa aamma sungiutinnguarumaarlugit. Qittuulakkut Frederik taanna qatanngutaa. Assorsuaq suu Frederik Lynge qatanngut Kasperkut. Ata illoriamigimi Aggu. Assorsuaq taakkua unnersiutissaraakka Aasianniinnitsinni. Eqqarleriatsigit Frederikkullu. Ima. Frederik illorsuaqaaq qulinnguatsinni. Ukiut qassit Aasianni? Ukiut pingajuaqqat Aasianniippugut. Aggu ilinniartitsisut taava. Aggu ilinniartitsisuusoq. Kisianni Nunatta Qitornai ingerlalluarput. Tassa ingerlalluarpoq. Allamik soorunami. Uanga aamma qatanngutigigaluara Joorut taamanikkut ingerlatsitsilluartorujussuugami. Aggu. Taava aningaasanik katersiniarsaraluta illutaarusulluni Nunatta Qitornaa. Mersortarpugut taavalu tuniniarlugu ila akinnguit nakkaatillugit tassa ima taanna illu pisiarinikuuarput samaniittoqaraluarpaat. Taava massakkut isiginnaartitsisartut illorivaat. NAIP. Taamani tassa uanga inuusuttunut suliniaqaluaqaagut aamma imaattortarluta. Kisianni soorunami uanga saniatigut suliassaqareeqigama. Kisianni peqataasimavutit. Aallartippoq. Peqataasut soorunami peqataasut naatsorsuuttarpunga eqqarsaatigaakka massakkut. Utoqqarmi inuulluannalerama. Emilia, taamani 1952-53-imi Aggu landsrådimut ilaasortanngoriarluni 53-imi aamma Folketingimut qinigaavoq. Tamanna inuunissinni qanoq sunniuteqarpa? Taamanikkut qinersimmata ila. Aggu eqqissilluni skrivemaskiinartoq, skrivemaskiinartoq. Uanga iserlunga anillungalu. Taama pilerpaa, illisuinnarpinuna. Oqarpunga ila annilaanganermi. Eqqissillunga isersimmasinnaanngilanga. Taava ima. Agguini piukkorn ila. Pikinneq ajortut nuanneq imaattarluni. Aa, taava isumalerpunga. Qinigaaqinamik uaterliani immiarmininnguaq pisariarpunga, pisariarlunga tassa. Taamaariarluni aamma qinigaammat isaagamik. Landshøvdingikkut allaat sussaarullu. Nuanneqaaq kisianni soorunami. Taava aamma Danmarkiliarpugut tassa. Ullukitinngormat. Tyskimut ilaalluta malipparput allaarsikkut. Taava tappavani tassa uanga Danmarkiliartarama 14-illu ukioqarlunga Danmarkiliareqqaarpunga umiarsuarni. Arlalippassuarni Danmarkimiinnikuugama tupivallaanngilara ilaa. Tassa aamma Danmarkimi Charlottenlundimi najugaqarpugut siullermik. Eqqumeeqqaaq aamma soorlu tassanngaannaq. Allanngungaatsiarpoq. Qanoq? Inuunersi allanngungaatsiarpoq. Suu. Taavalu aamma ima meeqqat ilinniarneri tamaasa akilersorlugit aggut tamaasa atuartikkamiuk tappavani tamangajammik. Tamaasa tappavaniikkami aamma taamanikkut ilaatigut. Taava tassa ukua assigiu eqqaassagaanni. Ilagisaartigut kommunaliaraangatta ilaqutariipilussulluta. Nerisaarta ima imaattarluta. Taava ataatsimi imaattuat. Tassa qisuata. Oqarfigeriallaraangat. Ilaquttarnata kakkaarnissangaarami ataatsillu. Soorunami oqarfiginngilakka. Killu panittuarsuaq taanna. Akutaanermi naamik arnisanngiveqqeqqissaarami. Illaat taama taamanikkut. Uffaqitornarinngivisakka arnisarnerami. Uangajuna tassa inuusuttuuninni Danmark nuannarinngikkikka. Sivitsortorlu erniinnaq angerlarsilertarama taava aggu oqarfigaara ima. Haa, uanga angerlassuunga illit tamaaniinniaruk, taava tassa angerlarpugut. Aamma taamanikkut akisunermik ila. Taava illussarsigutta ila. Qaammatit arlalippassuit siumut akilertaratsigu. Taamallumi ilaqutariit angitigaluta. Taava aamma taamanikkut eqqarsaat uanga napigilerakku. Aggu taama angalatigisoq. Qanoq isisami qimariataarpatigut. Illoqarnatalu, iserfissaqarnatalu ila naalagaaffiup illuutigami una. Aggutooq oqarpoq anisussaagatta. Suna pillugu pinerpoq taanna eqqarsaat pigilerakku taamanili. Taava sapinngisannik katersilaarusullunga ila aningaasanik. Tassa katerseriarlunga uillarami illutaarpugut. Imaattoq qanoq oqassaanga. Uanga imminut assipilluta pigisarpunga taanna eqqarsaat qanoq isillunga. Aammami taamani timmisartoqannginnami ilaa. Tassa mujarsuaannarmi aatsaat angalagutta. Taava Tyskimi anorersuarsiorsimagami nunap isuani aggukkut. Umiangajavillutik ullut marluk tusarneqarnatik aamma taamani assut annilaangatta. Taava taanna immaqaluunniit pissutaasimanerpoq uanga eqqarsaat taanna pigilerakku. Katerserusullutit aningaasat. Suu. Januar 30-anni 1959 nunap isuata eqqaani Hans Hedtoft qallunaat nunaannukaraluarluni umiarmat Folketingimut ilaasortaq Aggu Lynge ajunaaqataavoq. Kiveqatigaalu atuakkiami ukiut 300-unngornerata nanginnera naqiterneqannginnerani aqqutaani kukkunersiussamaaraluakkani. Pisut tamanna qanoq ililluni ilinnut nalunaarutigineqarpa? Taava taamanikkut ualikkut Maria taanna marlulissap aappaa imaattoq dupleximi isersimagami marluliaqatinik ikinngutigigamik Gertikkut panikkuit. Taava taakku oqarsimagami Hans Hedtoft tigooq aporpoq Sikumut aporsimasoq. Taava allamik tusagaqanngilagut. Taava landshøvdingi oqarfigiartortippaanga taamani kinamaanna oqariartorpaa. Annilaangassanngilanga tyskinnguit umiarsuaata tikereerpai. Taakkua ilaa imaattoq sunaaffa sumut taamaattoqanngijussaaq. Tassa tuppalliummeraluarluta tassa landshooting nalunaarfigiartorpaanga. Imaattoq ujarlerneq inermat. Qamani illoqarluta tunutsinni. Taava erninnguara milutsillugu. Hilkalu atuarluni soraarersoq. Tassa Hilka soorunami annilaanganermi ilaa atuarnini iluamik nakkutigiunnaaramiuk ataataarutissasoraluni allatulli aasamullu apersortitsingaartussaalluni tassa apersortitsingaartussaalluta Hilka apersortittussaalluni taanna tassa naalliutiginersaagamiuk soorunami ataataarunissaminut. Taava landshooting iserlunilu assut aliasuppasilluni pilerpoq. Nalunaarfigiartornerarlunga tassa ujarlerneq inermat ajunaartutut naatsorsuussaasoq. Allatut ajornaqimmat qissasitsigalunga erninnguara pakkullugu tassalu Aleqaattununninngaanniit eqikkaanga ila taamani. Artornaraluaqaaq kisianni inuppassuit taamanikkut ajunaartut amerlaqimmat tuppallersaatigaara uanga kisima taamatut atugaqannginnama. Kisianni aamma nunapiitarummi eqqaasariaqarami aamma. Soorlu aningaasallu tungaatigut qanoq isiussanerluta nalullugu. Taava taamani tassa aggu ajunaarmat. Aamma spaakersuna tamarmatugu. Atorfissaqaleruttortoq. Taava uanga piumasarivara taakkua landshootingiisarsuit tamakkua qulliit, qullersat, qulliunerusut tassa suliarissallugu. Taava aamma periallaartigut aggustitiliorneqanngitsoq, simanngitsoq. Taava allatut ajornartumik taakku aningaasat katersakka avittussanngoratsigit. Soorlu ilaa qitornaalu uangalu pisassakka. Taava nuliaasut affai periaramigit tassa taakkua erniinnaq matuakka tassa illutaarutiginiarlugit. Aasamullu apersortitsisussaallunga alla. Januaarimi tassa taamani. Januaarimi, ja. Januar 30. Taavalu sila ajortorsuulluni ernumanaraluaqaaq. Kisianni uanga tassa taanna nukappiarannguaq ilaa tuppallersaatigigakkit milutsitassaaq. Milukkami suli. Naamiluunniit immuirutinngilanga taamani. Nukittuniartarama. Ilaa. Tassa. Taava ataatsimik iterpunga sapiliivissimallunga suna tamaat. Taava isumaliulerpunga immaqa oqinnerussagaluarpoq tamatta ataatsikajunnaarsimasuugaluarutta. Soorlu taanna eqqarsaat pigilerlugu. Taava ullut tamaasa holkeballi taanna posti isertarami takusarlunga. Naluara qanoq misigissuteqarsimanerami nalligisimanerpaagaluunniit kisianni assut tuitussaa taanna tuppallersaartaraminga ilaa. Taava naalliuleruttorlunga isumaliulerpunga. Qitornannguaq kia isumagissavaa uanga aamma ajortunngoruma. Taava tassa nukissamik tunineqartutut misigivunga taava tassa. Allatut ajornartumik naammagisariaqarakku. Tassa taamanikkummi aamma inunnik isumaginninnermik pisortaqarfeqaranilu. Tassami. Kommunillu soqaratik. Ornigassaqanngilalu. Namminiivik meeqqaqassat taava kismeeqatigilerpigit? Taakkua aamma, imaattoq Kunukkut Paamiuniikkami taakku ornippaannga tamaanga. Ilaa tamarmi Danmarkimiikkamik. Taamaalillunga tassa aamma kisarliornerusutut misigigama ukua peroriikkatta tamarmik atuarlutik aallarnikuugatta. Ilaallu aappanillutik. Najaaq aamma taamani katippoq, Najaaqqakkut katippoq angunni ajunaaliusoq sunaaffa. Katerarami tassa Danmarkimi, ilaa qallunaanut uinitsiterlutik. Taamaalilluni nunaqqatiginagit. Taamaalilluni uanni kisarliornarnerusutut ikkami. Tassa taamanikkut tassa uani illoqarpugut. Ilinniartut illuanni, massakkut illumut tunuatungaani. Taava marloriarlunga allagarsisorpunga qaqugu anissavit. Uanga taava taamanikkut paasiinnarpara inuit neqatiginnissuteqartarput Tarsiallaannarlu puigorlugu qanoq inuk artornartigisumik atugaqartoq. Uanga taama isumaliortarpunga taamaakkut. Taava taamani taakkua pisortat oqarfigakka. Taakkua aningaasat tassa toqqorpakka ilaa. Naammassappata illutaarniarlunga. Taavalu naammanngippata taarsiassarsisinnaassunga aamma oqarfigaluarpanga oqarpunga aat takoqqaarlugu naammanngippata aatsaat taarsiassarsiumarpunga. Taava illorma uuma Steffen Møllerup suliarivaa. Maaji qaammat aallartikkamikku septembarip naggataani inerlugu iserpunga. Ila taamani nuanneqaaq illutaarlungalu ilaa. Aneqquneqarluni aamma nuannerpallaanngilaq. Taamaasilluni. Soorunami oqarpunga anissagaluarama pequtit sumiissappat. Inissaqartinngilakka. Tassa. Aamma illup ani taama ukiut amerlatigisut najoraarlugu aamma oqippallaanngilaq qimalernera. Inuinnaasugut tamatta aamma eqqarsaateqartaratta. Itisuunik ilaatigut. Tassa taamatut. Taamatut isumaliortarpunga massakkut. 75-ersuarnik ukioqalaarama aasaq. Utoqqarpaluppallaarnanga taama atugarliu kujuttartassama oqimaatsunik atugaqartigalugu. Taamaattumik kikkulluunniit atugarliortut tusaraagakkit imaattoq misiginneqatigisaqaakka soorlu taamatut oqimaatsigisumik atugaqareerluni. Nalunagu qanoq oqitsuinnaanngitsigisoq. Ima, ulluni makkunani aamma Aggu uigaluarpat atuakkiaa ukiut 300 qaangiunnerat. Qallunaatuunngorluni saqqummerpoq. Suli takunngilara. Ukiut 300-unngornerat. Aajuna qallunaatuuvoq. Tassa taanna aamma nangillugu. Allagarigaluarpaa inerlugulu. Aqqutaanigut aliikkutaralugu imaattussaamiuk, kukkunersiussaamiuk, nassaaramiuk ila uggornaqaaq. Taassuma nanginnera. Uanga atuallattaartarpara terlingani. Tassa fantasi ila. Qanoq fantaseeqarnissimagaluarnerpunga. Eqqaamasaqarfigaajuk taamani uuma atuakkap nanginnerigalua atuaraangakku? Naamik, imannak eqqaamasaqarfiginngilara ila taama inuk ulapitsigisoq. Ila Frederik Finn tamaviat tassa atoramiuk ila skrivemaskiinarluni. Taava oqalunniaraluarlugu eqqarsaataa allamiipput naamik. Aamma ilaannik nuannerpallaarneq taama ittumik ueqarluni. Taava qatsutivikkaangakku anaanakkuliapallattarama. Suliluunniit issiaviakissanngitsoq Emilia tassaniissaarlugu. Taava oqarfigisarpara uanga. Eqqarsaatit allamiikkunnaarput. Tassa taamatut ingerlavagut. Assut pissanganarsimagaluarpoq nanginnera. Tassa kiveqatigiinnarpaa. Uanga aamma uggoreqaara. Taamani aamma tassa saqqummiup utertussaagami. Aamma aperigaluarpaanga taanna saqqummiup utertissaneriga. Oqarpunga uummaa immaqa uanga ataatsimilluunniit naluara sumiittoq. Nassartarami aamma. Ila aamma sianiippoq. Suna tamaat Suna tamaat utertikkusukkaluaraat. Suu. Qanormita immaqa nalunngitsigissuunga taanna ujarlu. Sumi pisiassaavoq una? Piniaruk. Ila aamma sulluni akilissavara. Naamik. Imaattoq. Massakkut meeqqat tamarmik peroreerput. Aasarlu illit 1989-imi 75-iliillutit. Utoqqanngornerit qasuersaarfigaajuk? Uanga isumaqarsinnaavunga massakkut allat inuulluarlunga. Eqiasoqaanga. Isumaliortarpunga. Soorunami inuutilluta suliassagut naammassinavianngilaq kisianni tassa taakkua pisariusersuit naammassereerakkit tamaasalu perorlugit. Massakkut suli tassa peqqipput tamarmik toqusoqanngillat. Uanga taanna nuannaarutigisarpara soorlu ila meerarpassuit aamma tamarmik inuuneq ajormata. Imaattoraluarlunga. Soorunami uanga imminut isumaliutigisarpunga tassa suliassara suliaralugu aamma piumasariakkumma tassa. Annertunerusumik naammagittaalliutissaqanngilanga. Kisianni oqarsinnaavunga anaanaanani perorsaalluni oqitsuinnaanngilaq. Oqitsuinnaanngeqaaq. Soorlu una malugisarakku anaanaannginnatsigu oqartussaanngilatit. Aamma taava perorsaaneq pisariaqartorujussuugami. Inuillu assigiinngitsumik tigusisarlutik. Soorlu meeqqat tamarmik assigiinngequteqarput. Emilia, massakkut ulluinnarni inuunerit oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ulloq qanoq aallartittarpiuk? Massakkut oqassaguma qanga naleqqiullunga inuulluaqaanga. Taava tassa ullaakkut uteraangama eeriarlunga, taava inileeriarlunga. Imaat, niuerniaraangama, iseraangama igariarlunga tassa ulloq taamatut ingerlasarpoq, ingerlarusaartarpoq. Imaat. Qanoq oqassanerpunga. Suna tulliutissava. Tassa isumaliortarama massakkut ila utoqqanngorama inuulluaannalerusullunga. Kisianni sumilluunniit illup iluani ikiorteqarneq ajorpunga, soorlu ilaanni uani ukiullit soorunami ima nappaateqarnagit imannak imaattunnginneq pisussinnaatillunga imminut ikiorusoqaanga. Aperineqaraluarama ikiortissannik oqarpunga naamik sulerisissagakku, uanga nammineq suliarigakku ullormut tassa naammagigakkit. Aamma taama sulereersimatigaluni suliaqarnani avaanngunalaartarami. Soorunami assassortarpunga nuersaallunga allatullu saniatigut aliikkutaralugu. Taanna fjernsynersua kisianni aliikkutareqaara. Fjernsyneqanngikkallarmat susarsimanerpunga. Ilisarisimasammi? Tassa ilisarisimasarpunga unnersiutigisinnaavara Martha ila. Ukiorpassuarni sanileriikkatta taanna tassa attaviginerusarpara aammalu qatanngutikka. Imaattorlu. Aaggaata taanna qatanngutiga ullut tamaasa neriartortarpoq tassunga ila kisimiilluni aamma nerisassat mamaattaqigaa. Tassa. Taanna tassa aliikkutaasarpara. Kisianni soorunami massakkut ila qangatut inuit pulaarneq soqutigiunnaramikku. Uanga isumaqarpunga assut utoqqanngarluni qiserliornartartut ullut arlaanni ila. Isertoqanngiulluni aamma ulloq naallugu kisimiittuarluni ilaanni avaanngunalaartarami. Erngutaqarputimmi kisianni. Erngutaqaraluarpunga tassalu taakku tamavimmik Danmarkimiikkamik massakkut ila ungasittorujussuullutik. Taamaattumik assersuarmik oqaasissarpakka. Atuarnerminni. Atuarnerminni Danmark. Erngutaqarpunga tallimat. Ernutaqqiuteqarlunga ataatsimik. Tassa ernutaqqiutiga angajulleq franskimik nuliaqarami. Kingullermik tappavaniikkama immaqa uinnguaq oqalutsigisarakku. Taava oqarfigilerpara: Uanga taamaallaat nalunngilara, merci, allamik naamik. Kisianni assut arnannguaq pitsaasoq tassa ukuaraarput, ernutaqqiuteqarpunga. Aprilimi upernaaq inuusoq. Aggu qitornaat taakku paniit tamavissuarmik qallunaanut uinatsiteramik. Taava Maria kisimi tassa Kangaamiuniippoq. Taanna kalaallimik ueqarpoq. Aammalu Ujuut massakkut Paamiuniikkami maqaaseqaakka aamma taakku. Imaattoq. Taanna Ujuup kisimi aamma tassa kalaallimik nuliaqarpoq. Ilaa tamarmik qallunaamik aappanittiteramik. Ilaa franskinik tulliani immaqa aamma tassa taanna akullersuaq aamma arnaattaarsimavoq sumiippoq massakkut pinerpoq nunami allami. Uffa kalaaleqatinnguamik sallaq. Tassami allatariarnaqaaq aamma inuunerput taamaakkami aappanittiterput ilaanni eqqumiilaartoq.